ni mātaoga mai. E faaolima e faaaoga ai le kavega. Ese faaolima e faaaoga ai le ese. Ia na atu whakamalie nā o le susuga nei a Vani Toloa e le gata o le osi ona tuafine ia ma le pese nā fai mai e lelei, e lelei lava le alii e pei ona tala atu ai foi le tatou tau afiafi ia ma le Lopei i lenei itula o le afiafi. Le ua tulai mai le tatou taimi ua toe 7 minute ona ta lea o le itula e 7 i inei i Samoa. E le faasalalau sao atu lava i inei i Falelauniu i le nofoaga o Tama Aulei i Mataina Aulei ia po o le tatou ofisa autu lea o le tatou Samoa TV Talasi ma le tatou Samoa Radio Talaave i le aso nei le aso 24 o Iuni tausaga 2019 i le aso Gafua lenei ia matou. Tele mea na tupu nei aso ia a i se taimi ona mapai lea i ai ia ma le tamaitai pei ona e silasila mai ai ia a ua le toe tau faailoa atu foi ia le tamaitai ia Maina Paliivai ia o lo o mafaatasi nei aua le tautuaina atu o le tatou atunuu i se paia taimi o le afiafi nei. A o le taimi nei o le aso atoa nei Maina a te te i faatalofa e oe ma sui o le ta polokalame i te faatalofa atu i le tatou atunuu ese le manaia o le tau i le so amata mai lava i le taeao se oo mai le taimi o le afiafi e leai ma se vevela e le sulu malosi foi le la ia o le tulaga lea ina manaia tele nei aso Maina o le paolo ia e uma silafia foi ma e o le tali mai foi le ia le Atua i le tatalo a le tatou atunuu ia ona o le tele foi o fuafuaga ma faamoemoega a le tatou atunuu sa faatinoina i lenei aso. Amen. Ia, a o le i agai foi se manatu lau Afioga Fuiava i Lili i le tulaga lea o le aso, muamua faafeiloai atu le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu mai lava i tupu ma ee, ia, o se aupito itiiti, ia, mai mauga tetele seia paia se aupito itiiti, ia, o lo o mafai ona maua faasalalauga a le Loa Global Network. E pei ona taua le tala o le tau, o lou ika la ia i ai. Ia ke savilivili, pefua. Oi, o le pefua. A o ia manaia ia, e sao lelei maina. Ua tele foi na pefua ai taavale. Ia, ae le gata i lea, ia ua pefua atu ai ma tagata. A, ia, a, ua matua e savali atu ai pefu mai. Ia, a, ia, ua, ia, pei lava ona iloa, manatua e tau le iloa ia tatou le pefu a, ae iloa lelei le taavale. A, po o le a le taavale 10 ananafi. Ia, o le taimi nei, matua pefua mo le taavale. Ia, e fesuisuiaiga nei o le tau, tulaga lea ua i ai i le taimi nei, ia ua, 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 ua malulu le tau vaveao. La sau faalogo i uta nei, aua o oe le te alaala mai papa au i Falelauniu. Ia, e sao lelei lava, o le malulu ia o le, o le taeao, a, ai ona o le malosi o le malulu o, o Niu Sila ma Ausetalia lea ua sau ai ave ia o le malulu. Lea ua, lea ua matou malulu, e le malulu tele la, ae manaia, malu. A, le taeao lava ia, o le taimi lea ou te alapo ai i le taeao e piki mai foi ia, ia, ke kau sio manuia mai ia si ta, si tatou, si ou uso ma si tatou fafine ia, ia Hailey Laliu, tau sio manuia, a, ia, a, ia lona tulaga foi, o ia lona tulaga o i ai. Ia, a, taimi lea ou te alu e piki mai le tamaitai lo Hailey. Ese le manaia o le malu ia. Ia, se chemical e manaia le fai loa tatou galuega foi lele o le pei o le lalafo le vao. Ma, ia, o le a lava galuega, manaia ia ma lau fai faatoaga. A la e malu taeao. Malu taeao. Ia, faapena foi ma le afiafi. Ia, ae oo loa lea o fai le se malologa. Ia, faaeteete le la. Faaeteete. Aua e i ai le taimi e la aasa, ae faafuasei ana oso mai le timi pei la nei. Manaia le la aasa, ue ae faafuasei ana maligi mai ia uaga foi e mauluulu le timu. O le tulaga fesuisuiai na o le tau, ia e le tio foi se isi. Lea o lo o alaga le lalolagi i suiaiga o le tau o lo o i ai nei. Ia, o aafiaga foi na mo i tatou e pei ona i ai ia le saunoaga a le Afioga foi ia Vailili. Malo, ia, a le tulaga la e i ai, ia, ae faapena foi Savaii, a pei ona e mo lou silafia maina, ia ma le tatou atunuu, o au sa i Savaii i le po anapo, na ou alu ananafi i le aoauli, ia, aua foi le, ia, pei foi ona silasila le toatele o le tatou paaga i le tatou alaleo i le kava, lea sa kava mai le tatou sulu, le tatou Pacific Games lena na faagasolo atu i ina i le motu tele i Salafai. O le manaia foi o le tau i ina i Savaii. Le manaia, tutusa lava ma le tau o Savaii ma le tau i inei i Upolu. Le manaia ia e le timu e le la, ae paolo ia toe malu. O le tulaga la e, ia, e fai lava sina ua, o i latou na e mafuta mai fafo, i fafo atu o Samoa, i nai atunuu malulu. Ia, ke ke alofa atu ai ia latou foi lele i le malulu ma le maalili la i ai. A o tatou i nei, ia, e le gata i le ma, o le malu, maina, o le malu ia, e le vevela, e le malulu, ae malu. E tusa la o lea ua sa e sau mai oe i le malulu o Niu Sila, e oo mai loa i inei, oe lea ua e nofo i inei e mo'i o le, e, o le ituaiga malulu lea, o lea e te fiafia i ai aua foi o lea na e malulu tele atu i Niu Sila nai lo le malu lea o le tau lea lea ua i ai tatou i Samoa nei. A o matou la lea sa nonofo i Samoa nei, matua malili ai lava i le mea lea e i ai le malulu lea. O lona la outou e le aoga outou i atunuu la i fafo. Matua le aoga outou i atunuu la i fafo, ia ona o la e fai lava sina malulu tele o ke vaai atu la e faapupuu. O le a faiga lavalava o mea a le isi tagata sole. Pei se kagamea la e ofu. Ioe, talofa. Pe faafa latou ofu faalima. O le fautuaga foi lena i a tatou tama ma tina matua i nei, tatou atunuu, afai na tau sauni e malaga i fafo, ia oo lava i le taimi foi o le sama. Aua le oo i le taimi o le tau malulu leaga o o mai nei i Niu Sila ma Australia, o le taimi lea e tele na maliliu ai nai tuaa sinasina o le tatou atunuu. Ia ona o le maua latou i le fulu foi lele, ia o le fulu ia e le mafai latou ona se vaai foi faafofoga tau, e le mafai latou ona tale mai fafo le ia le siama foi o le fulu. Ia e toatele lava ina maliliu ai tai a tatou tama ma tina matua o le tatou atunuu, ia aemaise vaega ua pasi atu i le 70 agai i le 80, ia ma le toatele foi ia o nisi. O mea na e tatau ona mataala ai foi le tatou fanau la i o, ia avatu i tatou matua i le taimi o le sama. Tai pei lava o le tulaga lea i tatou nei. Ia, o le toatele lena lea ua tagatagai foi i ai le tatou atunuu ma tatou vaai ai. Toe agai mai nei tagata matutua i inei e nonofo ai. Toatele la, e i ai le tulaga foi lena le Fuiavailili ua toe tau sue mai ni fanua, ia, ma toe fausia ia fale, ma toe amata aiga i Samoa nei. Ia, ona o le tulaga lea, e matutua loa le soifua o tama ma tina, e fia foi mai lava i inei e nonofo ai, ona o le malulu tele o Niu Sila ma Ausetalia ma isi atunuu o le lalolagi, o lo o faapena ona aumau ai. Lona uiga la, e lelei lava la i le autalavou, ia ma tagata laiti, ae o nai tina ma tama tausi, ia e tatau lava ona tilotilo lelei i le tulaga lea e pei ona taua e le Afioga foi ia Velili, ia o lo o fai ma mea e vave ai ona uma le soifua ona o le malulu ua ala mai ai le tele o faamai eseese. Ia na, ia na, na i folasaga foi na e amata atu ai le tatou polokalame, e momoli atu le faamalo ma le faafetai i latou na o lo o mafuta mai. Manatua nei polokalame o lo o avatu i luga o le tatou YouTube channel, afai na te mafuta mai i luga o le Simple Radio app, ia po o luga foi o le tatou website, ia na foi te maua le tatou polokalame lea i luga o le tatou YouTube channel. Ia afai na te pisi nei taimi, ia toe mafuta mai i se taimi o luma. Ae aua lava ne i galo i le tatou faafiafi, tauafiafi foi po o le Tauafiafi ma le Lopei. Tauafiafi ma le Lopei. A taimi nei, ia faatalofa atu i nai a tatou kamupani fai ma pisinisi o le tatou atunuu, ia aemaise ai nei Samoa, ia o lo o, ia o se vaega na, o mafai ai ona auina atu tatou polokalame i le taeao o le tatou lafo le tatou o le taeao, o le taeao manuia, ia ma le Lopei, faapena foi ma le tatou faafiafi po o le tauafiafi? Tauafiafi. Tauafiafi ma le Lopei. Ae o le tatou kamupani ia, e i ai le Ako, Ako Group, sponsor ia tatou tala mai. Ia manatua aua ne i galo ia te oe ia tatou tala mai. E uma loa ona ma faatalofa atu, ia ona fai lea o se pese manaia lava. Ia, tala mai Samoa. Oi, le misi e tau Samoa pe aua le tala mai. Tala mai Samoa. E uma loa ia se tatou break laitiiti lava, ia ona e faafofoga mai lea i le tamaitai ia Maina, ia o ia lea la fofogaina atu le tatou Tala Mai Samoa. A le tatou Aqua Group, faapena foi le tatou Fesco Pacific, Cafe La Tirano. Manatua nei kamupani uma Maina, na e te maua uma i luga o le Facebook. E te alu i luga o le Facebook, lea na tau atu a o igoa i le taimi nei, ia o le Aqua Group, o na e sponsorina tatou Tala Mai Samoa, e o le Fesco Pacific, o latou ia le sa i ai o le sa sisela i o i Savaii. Ia pena foi ke Feila Turano, ia le faletua ia Lucia ma le tatou faleaiga. Ha, na ia na ina i Taufusi. Mo Tonga Complex, mo sau taavale, pena rento, pena foi ma sau potu, ia sau Chen Kitchen, o ka le tele o auaunaga. Pau a mea o le kiliki a type lava le igoa mo Tonga, oso mai uma ia latou auaunaga na. Pena foi ma le SAP, ia le SAP ua lauiloa i nei Samoa, pena foi i latou lala i Niu Sila, pena foi latou lala i American Samoa, ia ma Savaii. Ia ma le tatou MS Rental. Woohoo! Tatou MS Rental, ia le afioga ia Alovao i ma le faletua, pena foi le aufaigaluega na ina i Mulifanua le latou MS Rental, ia ma latou faleaiga, pena foi ma le car wash, ia ma le latou fale inisinia. Ia ona ia tatou kamupani la, ia le faafagaloina ia tatou kamupani le ia ia le tatou flea market na ina Taufusi, ia se vaega na le Wise Beds and Furniture, ia na e te i luma ina flea market na ina Taufusi i ina le mea le ia ia Aliki, mai na Aliki, ina e te maua ina i second hands na ia mo new and used, ina lo walu ina ia e maua uma ina ia tatou oloa nei ina. Faapena foi ia ma faatalofa atu le afioga ia Tanuvasa ina i le maliu mai i ina i American Samoa na i ho manatua leo mai nei la ko tua le sau nei mai na la tua tua la la 11 12 13 ia tata i le Johnny's Bar 11 12 faapena foi ma le 13 i o i faletui. Ia o nai nisi na o tatou kamupani pisinisi na e o lo o lagolago malosi le tatou tau afiafi ia ma lopei a mai na a vaavaai atu ia ona sa tele o nei aso sa i ina i le court ia o au le isi Savaii se uma la talatalanoa la ia le tulaga sa i le court ia e tau fai na fesili mai te au po o le a se tulaga sa i ai lau kavaga mai foi o le tatou sulu na sa alu atu i Savaii. Pau a le mea na ou aka atu ai ia, o le sela si teine o Mulipola Anarosa. A le tele atu au fesili na taimi. Malo atu le Fexco ma le latou lagolagosua ia tatou taaloga o le silver sponsor lea tatou taaloga Pacific Games, ia lea pei ona talimalo ai si o tatou atunuu. Ia o tapenaga lava o lo o tilotilo i nei vaiaso ia i le fuafua lea e tapenapena atu le tatou atunuu mo lana taligamalo. A o le sulu lava ia ma le faagasologa o ka tasapaia e le motu tele i Salafai se taimi foi ona taoo lea i tatou tala, ia o lo o tuuina mai ai foi ia se lagona fiafia o le motu tele i Salafai ina ua taunuu atu le sulu maua foi so latou avanoa. Ia e oo atu ai aua o nei mea uma e fai nei, ia o lea e fai nei Upolu, ia pei na o fusuaga ma nai isi taaloga e fai Savaii, ia a o le atoaga o le omai o tagata ia e omai taaloga, ia ma fale foi e faaaogaina, ia o i lava i Upolu lea o lo o fai mai. Ia e matau mai pe a e afio mai, o oe lea e te fuafua e te oo mai i le vaiaso lenei po o le vaiaso fou foi mai atunuu e mamao, ia mai lava le malae vaalele se i tau mai le taulaga o Apia, ua maea teuteuina e nuu ma afioaga. Faafetai lava i le pule alii ma faipule, ia faapena foi ia faletua ma tausi ma saoao, Komiti e Tinā i so o se vaega eseese mo le auaunaga i le tatou atunuu e ala i le tapenapena lelei o tatou afioaga aua le tatou taligamalo. Ia, na ua e, na ua oo lau faamatalaga i nei Upolu, a o au la se Savaii, o le faapena foi Savaii latou. I sa le lologa lava ia le alu atu agai sa Faasaleleaga, a, matua le mea uma la e ui agai ai le, le sulu, na foi e matua fua loaloa. A, e le gata i lea o le fua loaloa, ia ae, ia ae, e, foi lele o mea o aoga, e faaituala foi lele ia, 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 ia aoga. E faatalitali le taimi e taunuu atu ai le sulu. A, ia ona gata lau i ngā i, le te le i oo atu i o i, i matua e uma loa ia Salelologa soo loa ma, la foi le afioaga le soo ma Salelologa, soo loa lea ma, le galo e tau le afioaga lea o Salelavalu. Salelavalu, Ia, o oe le mai ma sole pai ali o oe te le nofo i ua. O au ma e silafia, na o Fasitoo-uta. Na o Fasitoo-uta ma Nuutuaoi e iloa e au, a o se isi au, e oo foi lava i le tele o nuu nei Upolu. E le au ai e lou malamalamaga i. E le o se au, o lou le alu, o lou le, o lou le maitau, a, ia ma lou manatua, a, e a faapea la o ai lelei, o le memo, le memi o le tagata lena, o le matua E iloa uma e Heidi ngā mea uma. Iloa uma. Heidi, sau taeao. E iloa uma e Heidi le tulaga i le faasologa o fanua ia ma aiga foi. E iloa uma lea aiga ma lea aiga. E mea la e le tagata foi lele e le se ta'a, e le se ta'a lea tau fai. Tagata e tafao, ia ma latou e asiasi atu i o. Ia, ae o tulaga na i ai, o le manaia o Savaii. Ese foi le vaai atu le tau fai tau pei foi lele fetuleni mai latou foi lele e fiafia mai faaali le mea o foliga fiafia ataata, ia aua foi le faataliga o le tatou sulu. Ia, ia, o le tulaga na se i ai le afioaga Savaii i tamaiti, ia pei foi ona ou faatalanoa mai tamaiti na o le aoga na a le Manumalo Baptist School. So le tamaiti lea. Hi Grace. Ia, o Grace ma lana aoga. Te iloa Grace ma Krista ma le latou aoga. Malo a, malo Manumalo School. Ia, ina i Salelologa. Salelologa. E te, fai mai, o te ave le credit, koe ave lau, ave lau faamalo i faiaoga. Ia ona o le lelei o le aoaoina foi o fanau. E a, ou te iloa lava le popoto o tamaiti ala i latou tautala, e tautala faaaloalo, ia le gata foi o le popoto e tautatala. Ia e ma le vaavaai atu, le tamaiti foi ia, ia e o lo o pei lava o lo o o lo o aoaoina ai foi le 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 talalelei. Ia te vaai atu le tamaiti foi lele, e se le aoaoina foi lele i le gata faakerisiano, ia o le aganuu foi. E vaai atu pei ona e silasila ia ma outou maimoa ai foi i le taimi e tautatala mai ai tamaiti i latou tala la e fai, e se manaia o tamaiti. Talofa i tamaiti Savaii. Ia, o le i oo le sulu le i Savaii a Fuiava i Lili. O le taeao po ana leila le ono, le saosia e taulaga paia le Misa i le malumalu faa-Epikopo Maria Immaculata i Mulivai. Ia, aua le faapaiaina o le tatou sulu, ia, ma le faamanuiaga mai foi, ia, a si o tatou, a le Ekalesia i si o tatou atunuu ma ana tapenapenaga e i ai le faamoemoega, ia, o le faaooina atu o le sulu i le motu tele i Salafai. Ae faamalo lava i le tatou afioaga i le motu tele i Salafai, ia, lea e pei ona molimau Fuiava i Lili sa oo atu i ai ma molimauina foi le tapenapenaga. Malo lava, e le o se galuega faigofie, taimi foi lenei e soogata ai o le seleni. Ae a tilotilo foi i tulaga o vali, ma ie, ma tapenaga a nai tinā i fua, ma tulaga uma faapena, ia, o mea lava e alu ai le tupe, peitai, le sili ae lea, nai lo le tou loto atunuu, ia ma le agaga foi, ina ia tatou tutu faatasi e tali atu a tatou Malo, ina ia maua pea e le tatou atunuu se tala lelei e auina atu i fafo e ala i le tatou sauniuniga ma tapenapenaga, ia o finauina e o tatou taitai ina ia o tatou maua lea foi faamanuiaga. Malo, faafetai lava Maina, ae tatou le i oo atu i le tatou news, e faatalofa atu i latou e lo mafuta mai tou safaafa, sola atu le lili na ina ua koulu soo le timu aisa, malo le tiute lua soga, faafetai lava le susuga tou safaafa na lo mafuta mai na Niu Sila. O ia la le Joseph. Ia, Joseph, faafetai lava mafuta mai, ia pena foi ia loa peilo faatalofa malo soifua palo tagaloa. Ia, ma Joseph lava mai au lelei mai oulua. Ia manatua le, o lea lava e faasilasila atu lava i so o se taimi, nofoaga tama aulelei, ia ma teine aulelei, ia nei faalauniu. O la masalo la tau e tau sa pese, ona foi mai lola ia lea, e faafofoga loa mai e silasila mai. Fai mai pe ke, aua lava nei alu ese, ae faafofoga mai tatou news ia, lea la fofogaina e le tamaitai ia Maina Palivai, ia manatua o lo o sponsorina le tatou Arco Group, ia le tatou news na, le tatou fale inisinia, pena foi le le tatou maina, le mānai, ia le maina faasafai mo le faleaiga ia. Oka se manaia o meaai mānai. Ae manaia foi o le price. Fai mo le aga le faleaiga ia Maina. Mānai, ia mea foi e se nei upu se u kau a mea o o le Mānai restaurant. Mānai restaurant i ngā i, mea foi e tu ai le mānai. Savalalo. Ia ta Savalalo, Savalalo na e tu ai le mānai. Ia pena mai latou fale inisinia na ina a fai fale tonu lo sa, ia ese lau fofoga fiafia le afioga ia Vaovasa, pena foi le afioga ia Masoe, ia ma le aufaigaluega atoa a le tatou Arco Group, i le la sponsorina tatou tala mai Samoa. A taimi nei, i le atoa atu tasi tatou pese, ia ona o liu mai la ia lea, ona e, oh, lava le ese, aua lava ne ese, promise to you, o kani news, manatua lea na faamatala atu, o mai na le sa ina le tatou court, i le tatou fale faamasino i le aso atoa lenei, ia na e ese ma le manaia o news me sa tupu i na le court, pena foi ma isi mea o lo o tupu i le tatou. A taimi nei, se lava ka so pese lea se vae foi a mo latou le mafuta mai luga i le tatou website, faafetai lava le mafuta mai, pena foi luga i le tatou Simple Radio app, tatou pese lea so ka manaia ko pese manaia lava lea. Ia, mai le susuga lea ia so ka vaavaai pe se ia fai mai le pese Mr T, ka ko aku i le susuga ia Mr T a e leai e a ia so o se pese fia faafofoga e mai. Ah, e Mr T. Ai e e fe ia Mr T koe sau ia kau sa vali kama Mr T fafo a koe koe vala ku T. DJ Paul. Today, you're gonna get the real thing. Ever wonder about what he's doing? How it all turned to lies. Sometimes I think that it's better to never ask why. Fresh boy on the beat. Fresh boy on the beat. Ellos están celosos por todo lo que Dios me dio. A las mujeres de ellos, mira cómo yo le doy. La pongo así, le camino así, yo le bajo así, me la como así. Así, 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 así. Ahora dale. Te fue. Ahora tengo mi contacto, preguntándome qué es lo que pasa. Tengo una mata pariendo cuarto en mi casa. De que yo salgo a la calle flow con la grasa y ustedes con su brujo leyendo su taza. Yeah. ¿Qué es lo que tú dices, bellaca? Me gusta la colombiana así, de berraca. Que le den paca, tenemos la paca y como un pelotero, pum, te la saca. Ellos están celosos por todo lo que Dios me dio. A las mujeres de ellos, mira cómo yo le doy. La pongo así, le camino así, yo le bajo así, me la como así. Así, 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 así. Ahora dale. Te fue. Los celos lo van a matar, porque ustedes no. Le Ako Moto Mechanic i Vaitele, faafesagaʻi ma le nofoaga tuai o le Yasaki, o se auaunaga faapitoa e sili ona lelei mo lou sa. Le Quick Service mo taavale laiti, light vehicles, e mafai ona suiina le faamama suauu, suauu atoa o le afi. Ua i ai foi le matou auaunaga faapitoa o le panel beating ma le respray painting mo so o se vaega e toe fia faaleleia o le tino o lau taavale. Afio mai nei loa pe valaau mai le numera 601 946 po o le 777 1764. faatalofa atu i le faafofoga maimoa a si o tatou atunuu o lo o mafai ona maua a tatou faasalalauga mai le Loa Bay Global Network i lenei itula o le afiafi. O a tatou tala nei mai Samoa, mea foi na tutupu i lenei aso aua foi le silafia e le tatou atunuu. E muamua atu i a tatou tala, o lo o teena i le aga o le gaoi i luma o le Faamasinoga. Sa faailoa atu tali tetee a ia sui i luma o le Faamasinoga i le aso. O i laua nei, o le sa avea ma Peresetene o le Faalapotopotoga Soka a Samoa, ia Reverend Laupama Solomona, lea o lo o tulai ai le alii loia ia Alex Sua, a o le sa avea ma Pule Sili o le Soka ia Faumuina Michael Kapisi, o lo o tulai ai Teo Richard Faaiuaso. E tusa ai o le faamatalaga a le loia o le Itu a Leoleo ia Lucy Sio Foia, o lo o molia i laua nei i moliaga o solitulafono sa laua auau faatasi i ai. Lea e tasi le moliaga o le gaoi a o avea ma tagata faigaluega, atoa ai ma le moliaga fai faatasi o lo la aveesea pe gaoia foi tupe mai se tulaga sa tatau ona faaaogaina i ai. O moliaga faasaga iā Laupama o le faaaogaina o aseta a le Faalapotopotoga e i ai le taavale, o lo o i ai foi ia moliaga ma le taimi sa tatau ai ona faafoi atu ai e Reverend Laupama le taavale sa faaaogaina a le Faalapotopotoga i totonu. Ua tuuina atu nei lenei mataupu e faafofoga i ai le Faamasinoga i le aso 25 o Novema o le tausaga nei. O le aso foi na faailoa atu ai e le sa avea muamua ma Komesina o Faiga Palota ia Papali'i Malietau Malietoa lona teena o moliaga e o lo o faasaga atu ia te ia. Sa faailoa atu lana tali tetee e ala i lana loia, le Taitai o Unasa Iuni Sapolu, i luma o le Alii Faamasino ia Leiataualesa Darrell Clark, mataupu e tolaulauina ai. O moliaga o lo o molia ai Papali'i, e fa moliaga o le mauaina o ni mea i luga o auala tau faasese, lua moliaga o le sainia faamalosi o se mea, lua moliaga o le fesuia'i o faamaumauga, lua moliaga o le faaaogaina o faamatalaga tau faasese, ma le isi lua moliaga o le fesuia'i o faamaumauga. O moliaga nei e faatatau i le taimi a o avea ai Papali'i ma Komesina o Faiga Palota i le tau o le 2015 lea na faamalolo tumau ai loa i lona tofiga ua fa nei tausaga talu ai ona faamalolo le Afioga le Susuga Papali'i Malietau Malietoa ma ia moliaga, a o lea faatoa molia ai Malietau i luma o le Faamasinoga. Sa faaalia talu ai nei i nisi o nusipepa i totonu o le atunuu e le Susuga Papali'i o ia na te le i iloa o fai se suesuega ia te ia, ae o le 2015 lea na faamalolo ai o ia, ma o le a ia finauina lea tulaga i luma o le Faamasinoga. E le i leva lava ona faia ana faamatalaga e faatatau i le Alaoa Dam, ae faasilasila loa le faalauaitele e le Loia Sili a le Malo o lo o i ai mau mai le PSC e tatau ai ona faia se suesuega faasaga atu iā Papali'i Malietau Malietoa. Na talisapaia le motu tele i Salafai i le taunuu atu o le sulu o taaloga a le Pasefika i le taeao analeila. O le sagisagi mai o aoga ma le mamalu i le motu tele e pei ona faaalia le faatalitali mai o le atunuu i le taunuu atu o le vaa o le 8 i le taeao nei. Sa faaalia foi le toatele o le au tāmomoe e pei ona lagolago ai e se tasi o lagolagosua autu, le Fexco, i le tauaveina ai o le sulu. O le faamoemoe, o le a toe taliu mai le sulu mo taaloga i Upolu nei, e fuafua tonu lava i le taimi e amata ai taaloga a le Pasefika. I le faaiu ai o le Super Nine i le vaiaso na mavae, ua toe sola ai le siamupini o le tausaga ua mavae le taulava i Mauga Eels ma le ipu o le taamilosaga o le tausaga nei ina ua malolo ai a ana Chiefs i ai e 24 i le 23 Chiefs. O se taaloga mataina ma taufao, peitai e moni a upu, e le mua uma ni vaa. E faapena foi le au i lalo ifo o le 20 tausaga le matutua, lea na toe manumalo foi le Eels i lana taaloga ma le Navigators. E pei ona silafia o le taamilosaga lenei, o lo o ave i ai le faimea mafai a le Iuni Lakapi, pei ona taua ai o fesootaiga iā Afamasaga Rico. Ua faasalaina i le 3 tausaga 9 masina le alii o Sosene Lota, 37 tausaga o Faleula, ina ua ia osofai se alii 24 tausaga i se aga ese. O se inugaava malosi le mafuaaga o lea faalavelave, na osofai e lea alii le ua afaina mai tua. Na faafofoga foi le faamasinoga o lea ua molia, e i ai foi isi moliaga muamua o lo o maua i ituaiga solitulafono lava nei. E 10 masina ua aveese mai le faasalaga o lea alii ona o le faasalaga na faia e le nuu, lea na ia totogiina ai le $3,000 o toga ma le faateaese e le nuu mai Faleula. 2 masina o le salamo le alii, ma le 9 masina ina ua ia ioeina ona moliaga. Nisi o tatou tala mai le tatou atunuu i lenei aso, maua foi aua le maimoa faafofoga a Samoa, le gata i Samoa nei, ia ae o atunuu foi e mamao o lo o faapena ona sila maimoa mai le tatou polokalame tauafiafi ma le Lopei. Nisi o mea o lo o tutupu i le tatou faamasinoga, ia aemaise ai foi ia o sauniuniga lava foi i le tatou taaloga a le Pasefika, aemaise ai foi o le manumalo mai o nisi o au a le atunuu i le taamilosaga o lo o tele ai ai tala fai mai e leai ni tama taaalo avatu i Samoa nei mo le tatou autele le Manu Samoa. Peitai ane, ia, e le o faapea o le o maua se faamanuiaga alo ma fanau i le Super 9. O le Aso Toonai na se i mavae atu nei, ia, pei ona faalauiloa atu i le tatou live lea foi sa tolaulauina ai le tatou au a le Manu Samoa mo le Pacific ia, e le Afioga i le Alii Palemia. Ae o le a tatou o i sina pese se tasi po o sina tatou malologa atu foi mai, ia ona toe faaauau atu lea o le tatou polokalame. Let me see your mouth right and left and let your shoulder lean. Let your shoulder lean. Let your shoulder lean. Get it right. Two step and let your shoulder lean. Let your shoulder lean. Let your shoulder lean. Ele yo ai no malamalama we ai le fefe. Lo popole. Ei ai potai miologola. Fiu i le nofo polonga i le fia sauloto. O sami loloto. Asalape eni manu malani tasia. E matengata folina faapena oia i o talane masalomi e la mate o te la olopolonga matulongola elextisatalangona mawainatofa lo faamalie o loloto maunawena faasolo Te na mauni pe A brother from a different mother, they out there. I got your back, I hope you know that. I just gotta shine some light on this little thing I got, but at the back of my mind, it's just one of those things that you just can't wait down, let it go. Give it a pass, write it off. Nah, papela vai sa honga la. E lai lai na le ma pai kolosi ale wo kosi fele moi. Le ba o nisi uso nisi uso tufa. Tima tima sa wo ma no ke tawi la. Usa o e nga piku. Ma i fai nga kana ko mi milo ko fasako. Mo i la re ani mai ya pa ai ko uso ko le la. Le ma ku kanga lava ia. Ia sao. Ale tawi le i unga mo singi le faa uma le tutusa. Ia, malie na o suga lava na ia Mr T, na lo faafifia atu pea mo i tatou ne afiafi e vae foi e tatou news na po o tala na mai Samoa na sa fofogaina atu e le tamaitai ia Maina Palivai e pei ona e faafofoga mai. Ma momoli atu faamalo Maina e tusa ai ma tatou news matagofie. Pau lava le news na ua na ou faalogologo ai, e le gata foi i le sa ou molimauina ia le taaloga lea a le Chief, ia ia e pei foi ona tapuai uma i ai le itu lea ia Ana, a le tatou Chief mai ina ia Ana, ia ma le tatou io mai i le tatou kalapu lea a Pia. E te silafia oe foi a Wailili, o le tulaga taua i le taaloga lea a Chiefs ma, ma o le, o le manumalo a le manumalo a Chiefs. A o lelei. A, e, o te loa toeitiiti lava latalata ina uma le taimi, o lead lava ia, ia Chiefs i ai. A o lelei. Ae peitai ane, ia, pau lava foi lava e faatamala tele ia le tatou aumai Aana, ia, ae ua faafiafiaina nai tama. Close your eye, 24, 23, ia, e le o sao ai le upu foi koe oso fale la. O le malo, le malo, le chief e oo foi lava i le last minute a, o le toe sekone lava o le taaloga na faasala ai le ia le Eels, le au Apia, e mo'i lava e le mamao tele lava ma le goal. E oo i le tulaga lea i le sa i o kick a ball lava le mea sa vaai atu i ai, e tatau lava ona ova. Ia, aua ana ova ia le sala lena, e manumalo le Chief, faatalitali le Chief i le taimi e feei ai. E faatalitali foi le Eels. Taimi mataina lena o le taaloga i le taimi na ou matamata i le TV, o le faatalitali o le au mai e lua, taimi e feei ai. Ia ae paga lea, ia ae faapena foi le latou aumai moa. E matua sausoli lava Ana i le tulaga i tapuaiga, ia ae peitai ane, ia e pei lava ona malie ai le upu lena, e le mua uma ni vaa, ia ae o le taumafaiga ina ia sui se siamupini o lenei tausaga, ia peitai ane, ia e sao ai la le comment a le isi alii na fai atu ia ina ua fai lau post lea i le faamanuia foi ina ua pue ata ia ma le au lea manumalo, ae fai mai ia e maseesee lava le io. Sao sole o le io a, ma e fiu e pue aku o le tuna a, fiu e pue aku ia ae sola atu, oso atu i o a, ia ae o le chief, ia o se chief ia e maua gofie a foi le a, ia ae pei o le tulaga nei o matamata ai fakalitali po o le a le taimi e feei ai le chief a pe a ova le kiki. Ia ae paga lea, ia ua feei mai le vaega e fakalitali i lalo a le io. Ia pe o le pe o le faatolu ai lea ona sue a ia sue sampini au nei e lua. E manumalo a le Eels. O au ou te le i fia matamata i taaloga. Aua o maua i le tulaga lena ina ua ou vaai atu o le a maua a ai e le Eels. A. Foi lele ua pei ua kafefe ka ke makamaka. O ka sa ka kūkū i kua. Aua foi le sa ta e e i luma i o e e e e tia la ka au. Ia e peitai ane ia le i maua se manumalo. Ia faafetai foi i le tapuaiga a Ana, ia aemaise foi taumafaiga a le Vaimauga Eels. Ia o lo o mafai lava ona O le, o le auga ma le autu i lau tilotilo i ai i taaloga nei, o le atiaega o tatou fanau. A vaai foi la i ai i tamaiti e taalo mai au nei, seasea e vaai ni kākau makua kele. Le au a ana Chiefs, o le kele ai o tupulaga talavou. Manaia ia nai tamaiti e atinae ai foi le i le aula. Ia manaia pe a maua ni avanoa e le gata i tatou All Samoa. Ia e pei ona taua le Afioga i le Minisita o Fesootaiga ia Afamasaga Rico Tupai. Maua ia konekarate i atunuu e mamao e mafai ona taaalo ai alo ma fanau a si o tatou atunuu, aemaise lava le lakapi Amelika lea ua agai mai totonu o Samoa, tulituli matagau le ufiesina, tulituli lea manuia i tatou ala ma tama fanau. Ia, e le faapea e tasi se taaloga e mafai ona taaalo ai, e mafai lava foi ona taaalo i le lakapi Amelika maua ai le faamanuiaga, saa mai seleni i totonu o le tatou atunuu, manuia ai outou aiga, ia, ma o tatou a nuu ma afioaga. Malo, o le isi tulaga o vaai i le taaloga, fai lava sina saosaoa foi i le faatinoina foi e le Chief ma le Io o le taaloga. Pei lava ua ou toe vaai foi lele i le taaloga a le Super 15 lea fai nei, po o Super Lakapi lea fai nei a Ausetalia, Niu Sila ma, ia, ma, ma, ma South Africa, ia, ma Iapani foi, ma Argentina. Le manaia o le vave o le taaloga i lau matamata atu i ai, ia ma le faatinoina o le taaloga. Ae pei la ona maea loa lea o le o le taaloga lena, a maina, ia ona lau ai lea, ia lea o le, pei ona vaai atu ananafi, ua lau lea ia tatou au o le Manu Samoa. Sao lelei lava. E manaia ia le tatou au o le Manu Samoa, lea ua i ai le susuga Johnny Vaili, local player, a. Lea ua agai atu i le tatou au. A o le toatele o nai isi tama ia e local players, o lea i le squad, a lea e faaleoleo, a, pei o le susuga Afa Aiono, o Patrick Fapale, me Lani Matavao, ia, nai tama ia, nai tamaiti o le Taitoafitu. O le tulaga lava ia pei ona fesiligia ai foi le afioga i le alii faiaoga, a, i lou lava manatu i lau tilotilo i ai, pei na ona tofi atu o nai a tatou local players, ae le o mafai ona taaalo, a, pe avatu lava faaleoleo. Ia pei la o le auala lena na ala ai ona ou fesili ananafi, pe e i ai ni avanoa foi e mo nai tamaiti e mafai ai ona taaalo. O le uiga o lau fesili pe a faalauaitele, ia ia se mea taua i totonu o le tama taalo lea e mafai ai ona sau e taalo e le o maua e le isi tama taalo lea e sau mai fafo, a, e mafai ai ona maua se avanoa e taalo ai. Nai lo lea mea na o le avatu lava faaleoleo, ia lea sa tali mai le faiaoga, e matua agavaa lava tatou alo ma fanau, ia ae o le tulaga e tilotilo lava latou i le level lea o lo o i ai le lakapi i le taimi lenei, a ma players ia e omai fafo, ia ia sina eseesega laitiiti, ae e le faapea e le agavaa ia alo ma fanau a si o tatou atunuu. Ia o se tulaga lelei lea e faamalo atu ai i le susuga ia Johnny Vaili, e pei ona filifilia ai le tatou au le Manu Samoa lea o le a taaalo mo le ipu o le Pasefika, ia o lumanai ai nei. Malo, ia, o nisi foi o tauiga o tatou taaloga, sa manumalo le tatou Toa Samoa i le tatou aua Papua Niu Kini i le liki, ia, tasi lena news manaia mo i tatou, ia, ae faiaina le tatou Fetu Samoa i le tatou le au lena Niu Sila o le Kiwi Fed, ia, manatua foi le Kiwi Fed, o se au ua leva tele lena au, au a tamaitai, ia, ae manatua foi si o tatou au lea a le Fetu fetu Samoa, ia lea faatoa mai le 8 tausaga na gata ai ona tuufaatasi lenei au, ia lea faatoa tuufaatasi lea o le au lea, ia aua le taaloga lenei. Ia e le o se, e le o se excuse po o ni mea foi lele alo i ai se isi, ia ae o nai mea na e tutu atu foi lele i mea. Ia o se o le Silver Fern ua leva ona siamupini foi. Kiwi Fern. O Kiwi Fern. Ia ua leva ona siamupini. E tele taaloga manumalo ai se tatou au lea faatoa amata atu ia nai teine, malo le tau. Ia e au le ina i laua tamaitai. Ia o le mea foi lea ua i ai ia tatou i nei. Le iloa po e i ai ni giki lelei la koliki lea feofeoai solo ai le fia auai i lea taaloga. A o le manaia o le auai i so o se tausinioga, fai ona maua lau taleni ia ma faatuputupulaia lona lelei, ia e iu lava ina e oo ai i atunuu e mamao, ia ma faamanuiaina ai lou aiga aemaise foi o lou olaga. Ia, aemaise tatou patu ma le tatou toa, toa Samoa na sa mai malo, malo mamao i le au na Papua New Guinea, ia na o kaukuli moe a, ae na iu lava ina uma le taaloga ou matamata ai, ia ona o le tapuaiga foi o le tatou toa Samoa. Ah! Eseese ia o lau tilotilo a Fuiava i le alo a le toa ma le manu Samoa a. A taalo le manu Samoa, e moni lava e foi lele e pei o le atmosphere ua faatumuina i le agaga fiafia. Ae i ai lava lou loto agaga foi lele e ta te popole. A o le toa, pei o le, ona o le excitement a, i totonu, e matuai le mafai ona talia pe a tilotilo i le siva a tama, ia, ma le latou, ma le attitude foi i tagata i le atmosphere i spectators i le omai faatasi i totonu e tapuai. A, o le manaia ia o le malo o le atunuu. Malo, ia o le isi tatou taaloga, e manumalo le au a le Kiwi Fern, ia le au lea a le Kiwi, a le Kiwi a Niu Sila, lea na manumalo ia le au a Tonga, ma ma Matemaa Tonga. Ia na sa manumalo uma au na e lua le gata i le au tamaitai, faapena foi le au. O le suiga la ua i ai au a le au a Niu Sila maina, ma le faafofoga foi a le tatou atunuu, ua fai lava sina tapenapena lelei le au. A pei foi lea ua i ai le latou motivation na talu ai ona ua tele na tele na le fia taaalo ia Tonga ma le au Samoa mo le au Niu Sila. Pei la ua pei ua i ai nisi faapopoga na nisi mea na ua toe motivate ai latou ia taaalo malosi ia ina ia taumafai lava ia aua lava ne i sao mai. Pei o le tulaga lena manumalo uma ai au ia e lua. Pei o le manatua foi a tatou ke kau se taua, a e tatau ona i ai se motivation foi lele e matua malosi ai. Ia pei la o le tulaga lena na manatua o la e feita Niu Sila mai na pei faafofoga le tatou atunuu, le aualii ia sa taaalo mo le Kiwi, a la ua o, a la ua le toe fia taaalo Kiwi, a la ua taaalo mo Samoa ma Tonga. E le agaga foi lena le na o atu e pue mai le taleni ma skills a ma mea uma mai o i au le taaalo ai faakonekarate a. Ia ma au foi a le atunuu la, ia na omai o lea faaaoga tatou atunuu. Ae o lou talitonuga le aoga lena, le aoga lena e omai e ona o Niu Sila ia leaga o le atunuu e fia manu, e maumalo a, ma e manao a Niu Sila na o i latou e manumalo i so o se tausinioga. E ave uma foi a latou mea lelei uma ina ia faatino ai le taaloga ina ia mafai ona ausia e latou au ia le tulaga muamua. A o tatou, ia o le mea lea lea tatou te faatalitali ai a avatu tatou tama taaalo i fafo e aoaoina ma taaalo i a omai, ia o latou na e pei o tagata o tumua na i tatou au, ona o la ua maua ua siitia le tomai ia ma le faatinoga foi o le taaloga. Na o le tulaga na i ai tatou au feaiga le tatou Kuiselani ia le State of Orange i na New South Wales, o le a lau au i le vaega na Kuiselani ma Queensland. Ia Le na faiaina, i na sa feaina la feaina mataga lava lau au ia Kuiselani mamao lava le Malo o New South Wales ia a e manatua e tolu taaloga o le o le o le o State of Orange. Ia o le la ua malo taitasi. Ia o le masalo pe toe lua vaiaso ia ona taaalo loa laia lea o le i latou taaloga na e sue ai le siamupini. Ia, ia. Manumalo le Chief. Ia a le Chief le Hurricane. Oh. Manumalo le Hurricane ia la la alu le Hurricane. Talofa ia Chiefs. Le fai o le Hurricane. E faiaina le Hurricanes pe faiaina le Chiefs. Malo le Hurricane. O te o follow te le Crusader la la alu le semi final o le Crusader o le Hurricane ia pei o le te le iloa la i pau na au e lua la sa oe pa matua e lisi ese follow i mo lakapi o a au e fa le ua au e lua semi final le Super Rugby. O pau lava le isi tausaga ua ou le maua ai le tulaga lea ni Fuiava. O au foi e ou te fiafia e follow ai, aemaise lava i au e taaalo ai tamaiti Samoa. O lau au lava e masani ona ou tapuai ai po o le a lava le faiaiga po o le a, o le Blues. Ia ua matua leai lava se tulaga Blues. Taimi, mau taimi, ou te le toe alu i na au. Ia, ia, se iloga, ai se iloga i le tausaga fou, ou te le toe alu i la. O te manao o le au na, ina ia toatele palagi, ia pe afa palagi, afa ia aile. Leaga ua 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 toatele tele au aile. O la e alu Crusader. Crusader la e alu, ma Crusader. A manatua Crusader e afa e afa palagi, afa ia island i le au na Crusader. Le mea tonu lea e tatau ona fai au, a le au la lea e toatele Samoa, e toatele island, Pacific Island player. E masalo e ia au ia le no work, e le work na au faapena pe la e le au lea Aukilani. Ia ua lelei coach. Ia, ae toatele tele Pasifika lea taalo ai. Ia, ae seiloga e afa, afa palagi. Manatua afa ia lea foi la e kaumaua mai e le Hurricane. A o ai la lau au? E le Super Lakapi. Super Lakapi. Ia o te o le Hurricane. Hurricane o le Hurricane o e i ai lau e i ai lau tala e fai soo e pau loa le Blues so o se tausaga i le Super Rugby. Ia ona ou faapea loa lea lea, ah, Crusader, Crusader e sau lava. Ona e i ai lou manatu, na o Crusader le au e a Niu Sila e mafai ona faafetukaia au Afelika, Ausetalia ma o le o le o le o lau matau lava lena i tausaga taitasi. Ou te follow foi le lakapi lea. E pau lava si mea ta te le follow tele ai, ona o le o lea ua tatou o i tatou polokalame lea i le afiafi, a ua seasea la ona maua. Ia ma le isi mea, e seasea ona live mai e tasi lava taaloga e live mai i le vaiaso. Ia o le tulaga lena, ae o le tulaga ia e pau loa le Blues, ou tilotilo loa agai i le Crusader pei o se au lena e mafai ona ia avea le igoa Niu Sila mai le Super Rugby agai ia Ausetalia ma Afelika. Sao lelei, ma o le Crusader lava e te pei foi lele se e confident, pei foi lele e i ai lata faamoemoe ia pe a misi uma isi au a Niu Sila. Ae pei pea la e i ai sou nephew na taalo i le blue fua na e fiafia i le blue. Ia, o si o matou, o se atalii o le matou aiga le susuga Melani Nanai, ia, aemaise ai foi ia le tapuaiga foi a si matou nuu i Falelatai. Ia, o le o nisi na o alo. Pei lava la taalo a timi ga a. Timi na leai, o le koe timi na timi na ila ua alu kokalaki i fafo. Ia na la. Ia aemaise ai foi ia le alo o mai ia Ana le susuga Maanonu, se tasi foi e i le matou itumalo. Ia o vaega tonu lava na lele agai le au. Sao lelei. Leai, o o o o si ou nephew la o Melani. Melani, o la e sa play of the year for le Blue. Ia te vaai atu o ia na o le tama taalo o le Blue i le tausaga lenei. O le o Melani, a ola e ai i Samoa nei, na ua na na whanau i nei Melani o matou tilotilo ai. Mai lava i le 3 tausaga o Melani, o le mea lea e faia lona tama. Aua lona tama lea sa i totonu o le Samoa. O le mea lea, a kiki, o le fagu po o le polo lakapi e faatau, e polo lakapi fou lava. So o le development, e i ai foi la isi uso, e i ai foi la isi aualii toalua la e omai i luga. Ou te iloaina lau tama la na lea ou te tapuai, e sau sao lava sau All Blacks, o Dennis, o le matuai amata mai foi lava i lalo. O le teine e taalo lakapi foi, le fanau lea, o le e malie foi le tilotilo i ai i lea ulugalii. O le mea e o ai le malae, e toso ai lava pepe, e fogo e tapuai, le naunautai. E ave a latou fanau, a e le pei o tatou i alu ai i au taaloga, a e le vaai mai le tamaitiiti o alu atu le matua, a o ia foi ituaiga e amata le atinae mai tausaga laitiiti. O mea faalala sa tatau ona e faia. A lea ua pei ona faamatala foi se tasi foi o alo sa lelei lana taalo. Ia lea ua e tago taofi mai lou alo lea. Ae masalo ana e le taofia lou alo lea, faapenei ia ua a le o Manu Samoa e po o maua foi sana konekarate i atunuu i fafo. O mea nei na ou tilotilo ai Fuiava, a, pei o au ia o lou agaga, a, e leai se aoga te lakapi ai, ae te le iloa se mea i le aoga. Ona ua ou tilotilo atu, ia 12 ia 13, a, lea la leaga results, a na o lakapi lava mea ia e manao ai, na o le lakapi lava. So, o lau la tala fai ai, o fai atu ai, ia faalogo mai i mea nei, a, o lakapi Samoa, o lea e faafogafoga mai le tatou atunuu, o le lakapi Samoa e le number one. E te le maua se mea, a, e leai sau se future o lo lakapi. Afai lea e te alu e faatumu le au, e le maua se mea. Ia, e lelei talo le alii, ae pau lava la lona poga, ia ua, ua tele la le lakapi, e leai ma se mea aoga. Ia ua aami mai e au o le pule, oh, o lea ua le faia le a ma le a ma le IA ma le a, ia o le tulaga la lena, mai loa faanofo i lalo, fai loa i, o le lakapi, sa le lakapi, ae, ae tino uma e fai le aoga. Ia lea na, na iu nei, o le tulaga lena e ta te tilotilo i le mea la e lelei ai la tama, o le lakapi foi na te tilotilo i ai, a, aua ua ou fai ai lau tala lea, e te alu nei e talo lakapi e gau mai ae leai sau konekarate, e le i oo lau lakapi i le kumukumuga o le mea e tatau ona oo i ai. Ia, a o le aoga, a maai lau penitala, ia, maua lau galuega, a maua le faailoga, lei maualuga le tulaga te pei o mea na sa ou ave sau tama. Ae oo lava i le taimi nei, e te vaai atu fai mai, ia na le taofia la lakapi, ia, ae o le tulaga lena na ala ai ona ou taofia ua le ano i mea aoga. Ia lena, ia, a o faafofoga mai matua, ia aua ne i, aua tou te, aua attitude e aveina foi le advice le po fautuaga le avatu e maina, afai na e te vaai atu e i le taleni i lou alo, tuu pea, afai foi e lelei lana aoga, ae tuu pea alo i te alo aua e te iloa, i le taimi lenei maina ma le faafofoga a le tatou atunuu, e tele mamao atu tupe e maua e le tama lakapi ia na i lo le vaega ia aoga, le maua latou galuega. Kasi se miliona le tausaga, 2 miliona le tausaga. Mea na e tatau ona uunai ai pea ia tatou fanau lakapi ina ia o lona lumanai na, ia ae le gata i lea o lumanai foi na o le aiga, aemaise lava ia, ia manatua ia, ia te le iloa lava, ia ia lea ae pe a vaavaai atu, ia ae o tatou, ia e lelei foi fautuaga mai na, ia ae e leaga foi lana fautuaga, ae lelei leaga. Ia masalo ia aua ne i folo ai tatou matua o e vaavaai atu i si ou alo nei i le taleni, ia taumafai pea tai pei lava ona e maina pea ona i ai si ou si ou nephew na, na e oo lava ia ona i ona matua e tulei. E le ua fua mai, ia masalo le tulaga la i ai le isi konekarate a le susuga ia Vaelani, Melani. Melani. Ia masalo la. Ia Falani lau moa. Vaai ai. Ia masalo tasi le konekarate ia faitau afe, 500,000, 600,000, ia mai a whakau moku ai le fale, moku taavale, ia ae alu e aoga, ia o le tulaga nei. O le taimi nei, ia ua vaai atu ua toe 17 minute ona ta lea o le itula e 8 i nei i Samoa. Mai na, e isi mataupu na e pei ona i ai le court, ia sole fasiuka, ka fasiuka. Ua maua nisi iuga o le alii foi lele sa tuia le mata o si ona toalua, 17 tausaga. Ia, pei lava ua faasalaina ia le lea puipui. Ia, aua e pei o se Tulafono le mea la ua fai. Ou te le i auai ai i le suesuega ma le a le Faamasinoga, ae o le aso lea pei ona aumai ai nisi o tatou atunuu o e sa faauluulu i ai Matagaluega, ia lea ua molia i nisi o moliaga. Ia o le a faafofoga ai le tatou atunuu i Faamasinoga ma le faaiuga foi o le a i ai ia Novema 15. Ua mamao oka o e iloa mai i le tele o mataupu ia e tuua mai mo i le Faamasinoga, aua lea ua oo ia Novema 15 ia le mamao o le aso e valaau ai le Faamasinoga lea, o le faailoga lena. Ae sa fai foi le Palemene i le aso, o le a maua taeao taeao ia se atoaga o le tatou Palemene, ia po o le afiafi foi ia taeao, ni mataupu sa ua lea na faaauau nei le tali a le Malo e tusa ai o tuualalo ma fautuaga na tuuina atu e sui usufono o le Maota. Malo, ia, na, o le tatou tau afiafi na ma le tatou lope i lenei itula, ia, ia, e pe, ia, pe isi si vaega e te fia saunoa i mai na, ia, ae le i faamutaina le ta tau afiafi ma le lope. Faafetai tele atu ai i le Arco Group, ia, mo le tatou lagolagosua malosi i le tatou tala mai Samoa e pei ona i ai le afiafi nei. Faamalo foi i tatou sponsors, pei ona taua le Fexco Pacific, o le Cafe Laterano, ia, o le Moatonga Complex, o le SAB, ia, ma le MS Rentals. Malo Alavao ma le vaega, faafetai lava le lagolagosua mai i le tatou polokalame o le tauafiafi ma le Lopei, ia, e pei ona masani ai i afiafi taitasi. Masalo o le a maua se isi faaopoopoga o lenei polokalame a taeao, lau Afioga Fuiavailili. Faauma ia e lau Afioga le ta polokalame. Ae soifua ia Samoa i lau maimoaga i lenei itula i le afiafi. Ia, o lena, o le tatou polokalame lena o le tauafiafi ma le Lopei, ia, mai ia te au nei o Mr Gago pea ia le tamaitai ia Maina Palivai, ia, mai inei i Falelauniu i nofoaga o Tamaulei ma Tenaulei, ia, po o le tatou ofisa autu lea i inei i Falelauniu o lo o auina atu ai. Ia, a o le a se upu e le tautamalii foi i lenei afiafi, e faamagalo mai le auauna, tatou feiloai i le aso a taeao pe a pe alofa le Atua, aulia atu lou soifua, ia ma se matou ola vaivai. O le taimi nei, manuia tele afiafi, tofa soifua. Ia, mo latou ia mafuta mai luga i le tatou Samoa, i luga i le tatou Simple Radio app, faapena foi ma luga o le tatou website, le www.loapaytvradionews.com. Ia, o le tatou pese lea la ta atu e taualuga atu e le tatou polokalame. Faafetai lava atu outou uma le mafuta mai le pese lea mai vai papa, fai mai o le achy breaky heart. Ia, alofa tele atu e mo outou. Manuia tele ia le afiafi. Le aso kuka o lenei afiafi, ia, tulaga na i ai o le kuka, o le mamoe, o le kale mamoe, ia ma le alaisa. Ia po se tailo po o le a se isi kuka, ia a o le pei lava lena o le kuka o le kale mamoe ma le alaisa, ia e pei ga'i foi le papakeka, po o le salaki pakeka. Manatua, ia e tatou taumafa, taumafa i taumafa paleni. Tatau ona i ai se tatou vegetable, ia ma se tatou apple and juice, orange, se tatou moli, ia ma le tele o isi taumafa, ia aua le tatou saoga le tatou le tatou soifua maloloina. Check atu le tatou Facebook page le siaki le Facebook page na a le Arco Group na ia le www.arcogroup.ws. Ia pe afai na e te fuafua ia te alu i ai ona e maua mai lea o le Facebook na le tatou tatou Arco Group ia na e sponsor ina tatou Tala Mai Samoa. Ia ai o tou e mafuta mai i luga o le tatou website, faafetai lava le mafuta mai. E pena foi latou e mafuta mai i luga o le tatou YouTube channel le susuga ia Joseph Afa. Ia a pena foi ia ma o ke faitau mai le vaega o tau le iloa atu. E i ai ia Joseph Afa, faapena foi ma Michael Pereira, faapena foi ia Aldex Meki Sateko, fai mai malo lava le galue i lau susuga nei aso e fia lava mai Palmerston North i Niu Sila, faalogologo atu i le polokalame, faafetai lava lau susuga Aldex Meki Sateko. Ia pena foi susuga ia Joseph Afa fai mai manaia mai polokalame i le afiafi, faafetai lava latou uma lava na sa mafuta mai, pena foi mai latou na le comment mai. Ia a nei, ka ko karta pese le ma vai papa, fai mai le pese, vai papa, maota whakalatei, ia ma le pese fai mai. Ia o tula mata tami ta sulu minuta tana le tula valu. Manuia tēnei afiafi, ia tatou lua foi ia, aua ne alu ese mai luga o le tatou ala leo, le la atu atu tatou musika ia, le gata foi leo tatou faasanoga pisinisi, tatou lua ma oe se paia lava se taimi o le afia a le taeao a taeao, ia le toe faafofoga mai lea i le tatou polokalame lena o le taeao manuia. Ma le loa pei.